El telón se levantó con un estruendo que me sacudió el alma. Y allí estaba yo. En medio del escenario. Con el corazón latiendo como un tambor de carnaval en las calles empedradas de Pontevedra. No puedes huir de mí. Alejandro. Eres mío. Gritó Iván desde las sombras. Su voz ronca cortando el aire como un cuchillo afilado. Mientras el público contenía el aliento. Pero en ese instante. Mientras las luces me cegaban. Supe que no era un sueño, había despertado en el caos de nuestro musical escolar. Y el hermano del villano más cool del instituto acababa de robarme el aliento con una mirada que prometía ruina. Y redención. Me llamo Alejandro. Y todo empezó esa mañana de septiembre en el Instituto María Viana de Pontevedra. Donde el aire olía a sal del Atlántico y a pan recién horneado de las panaderías del casco viejo. Tenía 17 años. Un cuerpo flaco que odiaba por no encajar en los uniformes ajustados que nos obligaban a llevar. Y un secreto que me carcomía por dentro, amaba a los chicos. Pero en una ciudad como esta. Donde las procesiones de Semana Santa aún dictaban el ritmo de las almas. Confesar algo así era como invocar una tormenta en la ría. El musical era idea del profesor de teatro. Un madrileño excéntrico que quería revolucionar el instituto con una versión gallega de Ike School musical. Pero con toques de Lorca y ecos de fado portugués para que sonara local. Yo era el protagonista inocente. El chico de pueblo que sueña con escapar a Madrid. Y mi némesis en escena era Raúl. El hermano mayor de Iván. El tipo más guapo y peligroso que había pisado los pasillos de adoquines del centro. Raúl era el villano perfecto, alto. Con el pelo negro peinado hacia atrás como un torero en la plaza de toros. Y una sonrisa que podía derretir el hielo de las termas romanas de Ourense. Hijo de un empresario pesquero que controlaba la mitad de los barcos en la ría. Raúl fumaba en los baños del instituto y organizaba fiestas clandestinas en las bodegas abandonadas del Monte Castrove. Todo el mundo lo adoraba y lo temía a partes iguales, las chicas se morían por él. Los chicos querían ser él. Y yo. Yo lo envidiaba porque su sombra ocultaba a Iván. Su hermano menor. El que me quitaba el sueño desde que éramos críos. Iván tenía 19 años. Estudiaba en la Universidad de Vigo pero volvía los fines de semana para vigilar a Raúl. Según decían. Era lo opuesto a su hermano, delgado como un junco de la ría. Con ojos verdes que recordaban las aguas turbulentas después de una galerna. Y una quietud que lo hacía parecer un fantasma en las fiestas ruidosas. Lo había visto por primera vez en la romería de la Peregrina. Cuando teníamos 13 años, él bailando con timidez al son de las gaitas. Yo escondido detrás de un puesto de churros. Sintiendo por primera vez ese nudo en el estómago que no era hambre. Desde entonces. Cada verano en las playas de Lanzada. Cada Pascua en las procesiones. Iván era el hilo invisible que me ataba a Pontevedra. Aunque nunca habíamos cruzado más que miradas fugaces y saludos torpes. El ensayo del musical fue un desastre desde el principio. El profesor nos había asignado roles basados en química natural. Y yo terminé emparejado con Raúl en la escena del dúo romántico irónico. Donde él me seducía para robarme el sueño de huir a la gran ciudad. Siente la pasión. Alejandro. Esto es Galicia. No un convento. Me gritaba el profesor mientras Raúl me acorralaba contra las cortinas del escenario improvisado en el patio del instituto. Su aliento a tabaco y colonia barata invadiendo mi espacio. Odiaba cada segundo, su mano en mi cintura era como una garra. Y el público de alumnos reía. Ajenos a cómo me hervía la sangre de rabia y vergüenza. Pero entonces. En el tercer ensayo. Iván apareció. Entró por la puerta lateral del auditorio. Con una mochila raída al hombro y el pelo revuelto por el viento del norte. Raúl. Joder. Papá te está buscando. Otra vez has faltado a la cena familiar. Dijo con esa voz suave que contrastaba con la dureza de su hermano.
Raúl se apartó de mí con un bufido. Pero Iván se quedó allí, apoyado en el marco de la puerta, observándonos. Sus ojos se clavaron en los míos por un segundo eterno. Y sentí que el mundo se detenía. ¿Tú eres el protagonista? Alejandro. ¿Verdad? Murmuró, extendiendo la mano. Su palma era cálida, callosa de ayudar en el barco familiar. Y cuando la apreté, un escalofrío me recorrió la espalda. Sí. Soy yo. Bienvenido al circo. Respondí, intentando sonar casual. Pero mi voz salió entrecortada como un villancico mal cantado en Navidad. Desde ese día, Iván empezó a rondar los ensayos. Decía que era para mantener a raya a Raúl. Pero yo sabía que era más. Me traía cafés de la cafetería de la Plaza de la Leña, con un chorrito de leche como a mí me gustaba. Y se sentaba en las gradas a verme tropezar con las coreografías. Hablábamos de todo y de nada, de cómo el mar de Pontevedra cambiaba de color con las mareas. De las leyendas de megas que mi abuela me contaba junto al fuego. De su sueño de estudiar biología marina en Santiago para escapar del negocio familiar. Raúl es el heredero. El que lleva el peso. Yo soy el que se escapa. Me confesó una tarde, mientras caminábamos por el paseo fluvial. El sol poniéndose como una hostia ardiente sobre el agua. Su hombro rozaba el mío accidentalmente. Y cada roce era una promesa susurrada en gallego antiguo. Pero el drama no tardó en irrumpir. Una noche, después de un ensayo que se extendió hasta las 11, encontré a Raúl besando a un chico del equipo técnico en los vestuarios. No era un beso tierno, era posesivo. Casi violento. ¿Y el chico? Un año menor que yo. Lloraba después, murmurando algo sobre no contárselo a nadie. Me quedé paralizado en la puerta, el corazón martilleándome. Raúl me vio y se giró con esa sonrisa lobuna. Cállate la boca, Alejandro. O te juro que tu secreto sale a la luz antes de que termine el musical. Supe entonces que él lo sabía, mi atracción por los chicos. Mis miradas furtivas a Iván. Era una bomba de relojería. Y Pontevedra, con sus murallas medievales y sus chismes que volaban más rápido que las gaviotas, no perdonaría. Al día siguiente, busqué a Iván en el puerto, donde él ayudaba a su padre a descargar las redes. El olor a pescado fresco y algas me revolvió el estómago. Pero su presencia lo calmó todo. Iván, tu hermano, es un monstruo. Solté sin preámbulos las palabras quemándome la lengua. Él se enderezó, limpiándose las manos en los pantalones vaqueros salpicados de escamas. ¿Qué ha hecho ahora Raúl? Le conté todo, omitiendo lo de mi secreto por miedo a que me viera diferente. Iván palideció, sus ojos verdes oscureciéndose como el cielo antes de una tormenta. Lo siento, Alejandro. Él siempre ha sido así, toma lo que quiere y lo destroza. Pero yo no soy como él. Se acercó, su mano rozando mi brazo. Y por un segundo, creí que me besaría allí mismo, bajo la mirada indiferente de los marineros. Esa noche, en mi cuarto con vistas a la catedral, no pude dormir. Soñé con Iván, sus labios contra los míos. Su cuerpo presionado al mío en la arena fría de la playa de Mourisca. Desperté sudando, con el eco de la canción del musical en la cabeza, en este río de pasiones. ¿Quién salvará al ahogado? Al amanecer, recibí un mensaje de Raúl, ensayo privado esta noche. Ven solo. O Iván se entera de tus ensayos, solos en el baño.
El pánico me invadió como una ola alta. ¿Cómo podía confesarle a Iván que amaba a su hermano de la peor manera posible? No. No a Raúl, a él. A Iván. El que me hacía sentir vivo en medio del drama. Los días siguientes fueron un torbellino. Iván me invitó a una fiesta en la casa familiar. Una villa antigua en las afueras de Pontevedra con viñedos que trepaban por las colinas como venas verdes. Ven. Necesito que estés allí para vigilar a Raúl. Me dijo. Y acepté. Ignorando la advertencia de mi instinto. La fiesta era un caos de luces de colores. Música de Rosalía retumbando en los altavoces y botellas de albariño pasando de mano en mano. Raúl estaba en su elemento. Rodeado de admiradores. Pero Iván me buscó entre la multitud. Su mano en mi espalda guiándome a un rincón del jardín. Aquí estás a salvo. Murmuró. Y nos sentamos en un banco de piedra. El aire cargado de jazmín y promesas no dichas. Hablamos hasta que la luna se colgó alta sobre el miño. Me contó sobre su infancia, cómo Raúl lo había protegido de los bullies en el colegio. Pero también cómo lo había usado como escudo en sus líos con el padre. Somos familia. Pero a veces odio esa palabra. Confesó. Su voz quebrándose. Yo. Impulsado por el vino y el deseo. Le tomé la mano. No estás solo. Iván. Yo. Pero antes de que pudiera decirlo. Raúl irrumpió. Ebrio y furioso. Mira quiénes están aquí. Los dos tortolitos. Alejandro. ¿Crees que puedes seducir a mi hermano y salirte con la tuya? Empujó a Iván contra el banco. Y en el forcejeo. Su puño rozó mi mejilla. Un moretón que dolería al día siguiente. Iván se levantó como un rayo. Interponiéndose. Basta. Raúl. Déjalo en paz. La pelea fue breve pero brutal, puños volando. Gritos que atrajeron a los invitados. Yo me quedé allí. Temblando. Viendo cómo los hermanos se destrozaban mutuamente. Al final. El padre los separó. Su rostro curtido por el mar endurecido por la decepción. Sois una vergüenza para esta casa. Rugió. Y nos echaron a todos. Caminamos Iván y yo por las calles oscuras de Pontevedra. El silencio entre nosotros más pesado que la niebla del Atlántico. Lo siento. Murmuró él. Deteniéndose bajo un farol de la plaza de la ferrería. La luz amarilla iluminaba sus facciones. Haciendo que pareciera un santo en una procesión. Raúl siempre ha sido así. Pero no por eso te mereces esto. Extendí la mano. Tocando su mejilla donde un corte sangraba levemente. No es tu culpa. Es todo. Nuestras miradas se encontraron. Y en ese instante. El mundo se redujo a nosotros. Sus labios rozaron los míos. Suaves al principio. Luego urgentes. Como si hubiera estado conteniéndose toda la vida. El beso fue un incendio, salado de lágrimas. Dulce de albariño. Y en él vertí todo mi secreto. Mi amor por el que había crecido como las vides en las colinas gallegas. Pero el amanecer trajo la traición. En el instituto. Los rumores corrían como el viento del norte, alguien había visto la pelea. Y ahora decían que yo era el chico que provoca a los hermanos. Raúl me acorraló en los vestuarios antes del ensayo. Te lo advertí. Maricón. Si no te alejas de Iván. Le cuento todo, tus fotos en el móvil. Tus mensajes a ese chico de Vigo. Sacó su teléfono. Mostrando capturas de mi chat privado con un amigo online. Inocentes pero incriminatorias en un lugar como este.
El pánico me paralizó. ¿Por qué haces esto? Susurré. El río. Una risa hueca como el eco en las grutas de Donón. Porque Iván es mío. Siempre lo ha sido. Y tú eres solo un peón en este musical de mierda. Huí del instituto. El corazón en un puño. Y me refugié en la playa de Samil, donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Llamé a Iván. Pero no contestó. Horas después. Llegó corriendo. Con el rostro pálido. ¿Qué ha pasado? Raúl me dijo que te fuiste porque. Porque no soportas la verdad. ¿Qué verdad? Pregunté. La voz rota. Él dudó. Y en esa pausa. El abismo se abrió. Que él y yo. Tuvimos algo. Hace años. Fue un error. Un beso borracho en una fiesta. Pero lo superamos. ¿Por qué te mientes a ti mismo? ¿Alejandro? Sé lo que sientes por mí. El mundo se derrumbó. ¿Un beso? ¿Entre hermanos? La náusea me subió a la garganta. Y retrocedí. Tropezando en la arena. Eres un mentiroso. Raúl me lo dijo todo. Iván palideció aún más. No. Espera. No es lo que piensas. Fue un malentendido. Él me besó a mí. Yo lo aparté. Pero el escándalo. Nuestra familia lo encubrió todo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Me has usado. Todo este tiempo. Sabiendo que te amaba. Corrí. Dejando atrás su voz gritando mi nombre. El mar rugiendo como un coro de megas enfurecidas. Esa noche. El musical alcanzó su clímax. Sobre el escenario. Con las luces quemándome los ojos. Canté mi solo de despedida. Pero las palabras se me atragantaban. Raúl. Como villano. Me confrontaba, tu amor es una ilusión. Un sueño que se rompe al alba. El público aplaudía. Ajeno al verdadero drama que se desplegaba en mi alma. Iván estaba en las gradas. Su rostro una máscara de dolor. Pero no pude mirarlo. Cuando el telón cayó. Escapé al backstage. Donde me esperaban las sombras. Los días siguientes fueron un purgatorio gris en Pontevedra. Donde el cielo parecía llorar por mí con lluvias finas que empapaban las calles empedradas y convertían los charcos en espejos rotos de mi alma destrozada. Me encerré en mi habitación. Ignorando las llamadas de mis padres, un maestro de escuela y una costurera que olía siempre a hilo y a esperanza. Y borré todos los mensajes de Iván. Cada foto robada en la romería. Cada nota de voz donde su voz ronca susurraba sueños de futuro. El beso en la playa de Samil se había convertido en veneno. Un secreto familiar que me hacía cuestionar todo. ¿Era amor o solo otra capa de la tragedia que los hermanos Alvariño tejían a su alrededor? Pontevedra. Con sus murallas que encerraban secretos desde la Edad Media. Parecía burlarse de mí, las campanas de la Virgen de la Peregrina tañían como un requiem. Recordándome que aquí. El escándalo se susurraba en las plazas pero nunca se gritaba. El instituto era un campo minado. Raúl paseaba por los pasillos como un rey destronado pero aún arrogante. Lanzándome miradas que eran dagas envueltas en sonrisas. Bienvenido al Club de los Rotos. Alejandro. Me dijo una vez. Mientras compartíamos el pupitre en clase de literatura. Recitando versos de Rosalía de Castro que hablaban de amores imposibles y mares traicioneros. Tú crees que lo sabes todo. Pero Iván. Él guarda más sombras que un bosque en invierno. Quise golpearlo. Descargar en su mandíbula perfecta toda la rabia que me ahogaba.
Pero me contuve. En su lugar. Lo enfrenté después de clases. En el patio donde las hortensias azules, símbolo de Galicia, se mecían como testigos mudos. ¿Por qué me odias tanto? ¿Qué te he hecho yo? Aparte de existir cerca de él. Raúl se encendió un cigarrillo. El humo subiendo como un velo entre nosotros. No te odio. Chico. Te envidio. Porque Iván te mira como nunca me miró a mí. ¿Y eso? Eso duele más que cualquier puñetazo. Sus palabras me desarmaron. Por primera vez. Vi al villano no como un monstruo, sino como un hombre roto. Atrapado en el peso de ser el hijo mayor. El que debía perpetuar el legado de barcos y mentiras. El beso que viste. No fue lo que piensas. Yo lo forcé. Borracho de rabia porque él se iba a Vigo y me dejaba solo con papá. Iván me odia por eso. Y tiene razón. Pero tú. Tú eres su salvación. Si no la cagas. Se dio la vuelta y se fue, dejándome con el humo en los pulmones y un nudo de dudas en el pecho. Esa confesión me impulsó a buscar respuestas. Fui a la Universidad de Vigo un sábado, mintiendo a mis padres que iba a una excursión escolar. El campus era un mundo aparte, estudiantes con mochilas llenas de libros sobre ecología marina. Cafés con aroma a café solo y croissants. Y el bullicio de vidas que no se medían por las mareas de la ría. Encontré a Iván en la biblioteca. Inclinado sobre un microscopio. Estudiando muestras de plancton como si el océano pudiera lavarle las culpas. Alejandro. ¿Qué haces aquí? Exclamó. Levantándose tan rápido que volcó un frasco de agua salada. Su rostro era una tormenta, ojos hinchados de insomnio. Barba incipiente que lo hacía parecer mayor. Más vulnerable. No podía quedarme sin saber la verdad. Dije. Mi voz temblando como las hojas de los castaños en el Parque de las Camelias. Nos sentamos en un banco fuera. El viento del Miño trayendo ecos de sirenas lejanas. Él habló primero. Las palabras saliendo como un río desbordado, el beso con Raúl había sido un error de juventud. Un momento de confusión en una familia donde el amor se medía en herencias y no en sentimientos. Papá nos crió para ser hombres de mar. Duros como las rocas de las CIES. Pero yo. Yo soy blando. Alejandro. Amo a los chicos desde que tengo memoria. Pero en casa. Eso es un pecado peor que robar en la procesión. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y extendí la mano. Limpiándolas con el pulgar. Entonces, ¿por qué me mentiste? ¿Por qué dejaste que Raúl me envenenara? No te mentí. Temía perderte. Después de la pelea. Él me juró que te contaría mentiras para separarnos. Que usaría tu secreto contra ti. Y yo. Cobarde como soy. No luché lo suficiente. Su confesión fue un bálsamo y una herida, bálsamo porque confirmaba su amor. Herida porque revelaba su fragilidad. La misma que yo ocultaba bajo capas de sonrisas forzadas en el musical. Nos besamos allí. En el campus. Un beso lento y profundo que borraba las dudas. Sus manos en mi nuca anclándome como un faro en la niebla. Te amo. Alejandro. Desde la romería. Desde que te vi robando churros con esa sonrisa culpable. Sus palabras eran poesía gallega. Cruda y eterna. Pero el idilio duró poco. De vuelta en Pontevedra. El clímax del drama estalló como una galerna inesperada. El profesor anunció que el musical se estrenaría en el teatro principal esa semana. Y los ensayos se intensificaron. Raúl y yo teníamos que fingir una reconciliación en escena. Un dúo donde el villano se redimía.
Pero offstage. La tensión era palpable. Iván venía a todos los ensayos. Sentado en la primera fila. Su presencia un escudo y una tentación. Una noche. Después de una escena particularmente cargada, donde Raúl me confesaba su amor falso. Exploté en el camerino. Esto es una farsa. Igual que tu familia. Grité. Lanzando el guión al suelo. Raúl me miró. No con ira. Sino con piedad. Tal vez lo sea. Pero en las farsas se esconden verdades. Alejandro. Como la que Iván te oculta ahora. ¿Qué quieres decir? Pregunté. El corazón acelerado. Él suspiró. Apagando su cigarrillo en el lavabo. Papá lo sabe todo. Sobre nosotros tres. Y me ha ordenado que lo aleje de ti. O perderá la herencia. Iván planea decírtelo esta noche. Pero. ¿Lo hará? Salí corriendo. Buscando a Iván en el parking. Donde lo encontré apoyado en su viejo Seat. Fumando nervioso. Dime que no es verdad. Supliqué. Las lágrimas quemándome los ojos. Él dejó caer el cigarrillo. Aplastándolo con el pie. Es verdad. Papá me dio un ultimátum, elijo entre la familia o... ¿Esto? Y yo elegí callar. Porque no podía perderte. La traición me golpeó como una ola. ¿Me elegiste a mí o a ellos? Dime. Él se derrumbó contra el coche. Sollozando. A ti. Siempre a ti. Pero el miedo. Pontevedra me asfixia. Alejandro. Quiero irme contigo a Madrid. Empezar de cero. Lo abracé entonces. Nuestro llanto mezclándose con la lluvia que empezaba a caer. Fina como susurros de meigas. Pero en ese abrazo. Supe que la decisión difícil vendría. ¿Podríamos escapar del drama que nos unía y nos destruía? El estreno fue un torbellino de emociones. El teatro estaba lleno, familias enteras. Curas del barrio. Incluso el alcalde con su banda de gala. Sobre el escenario. El musical cobraba vida, canciones de amor prohibido. Bailes que evocaban las danzas de la fiesta de San Xoán. Y un clímax donde mi personaje confrontaba al villano. Pero en la vida real. El verdadero clímax llegó en el intermedio. Raúl me arrastró a un pasillo lateral. Su rostro demacrado. Iván se va esta noche. A Vigo. Para siempre. Papá lo envió a un internado en Salamanca para enderezarlo. El mundo se tiñó de rojo. ¿Y tú lo permites? No tengo elección. Pero tú sí. Ve por él. Antes de que sea tarde. Corrí al foyer. Donde Iván charlaba con su padre. Un hombre de barba blanca y ojos como el acero de las redes. Señor Alvariño. Déjelo ir. Supliqué. Mi voz resonando en el mármol. El hombre me miró. No con ira. Sino con una tristeza antigua. Muchacho. El mar no perdona debilidades. Iván es mi sangre. Pero Iván se volvió hacia mí. Sus ojos verdes ardiendo. Basta. Padre. Alejandro es mi elección. El silencio cayó como un telón. Y en ese momento, el público empezó a volver. Ajeno al terremoto familiar. El segundo acto fue caótico. Olvidé líneas. Tropecé en la coreografía. Pero el público aplaudió. Pensando que era parte del drama. Raúl improvisó. Cubriéndome. Y en la escena final.
Cuando mi personaje besaba al villano en un gesto de redención falsa. Miré a Iván en las gradas y supe que era real. Lágrimas reales rodaron por mi rostro mientras cantábamos, en las aguas turbulentas. El amor encuentra su puerto. El telón cayó en mil ovaciones. Pero para mí, el verdadero final empezaba. La ovación se desvaneció como el humo de un incensario en la catedral, dejando un eco hueco en el teatro principal de Pontevedra, donde las luces parpadeaban como estrellas cansadas sobre el Atlántico invisible. Salí del escenario tambaleándome, el maquillaje corrido por el sudor y las lágrimas, buscando a Iván entre la multitud que se arremolinaba en el foyer con copas de vino de Ribeiro en las manos y felicitaciones vacías en los labios. Lo encontré en la salida de emergencia, discutiendo acaloradamente con su padre. Las voces elevadas cortando el aire como gaitas desafinadas en una romería. No puedes dictar mi vida. Padre. Esto no es el siglo pasado. Gritaba Iván. Su silueta recortada contra la puerta de hierro forjado. El señor Alvariño, con el traje oscuro arrugado como las velas de un barco en calma chicha, lo agarró del brazo. Eres un Alvariño. La sangre manda. Me lancé hacia ellos, el corazón latiéndome en los oídos como el tambor de un tamborilero en la fiesta de la Sunqueira. Déjalo ir. Repetí. Mi voz un hilo frágil en la tormenta. El padre se volvió hacia mí. Sus ojos, esos ojos verdes heredados por Iván, evaluándome como a un pez en la red. Tú. El chico del musical. ¿Crees que esto es un cuento? En Pontevedra. Los secretos se hunden en la ría, pero resurgen con la marea. Iván se zafó de su agarre, posicionándose a mi lado. Alejandro es más familia que tú. Vale. Él me ve. No como un heredero fallido. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el murmullo distante de los invitados. El señor Alvariño envejeció 10 años en un instante, su rostro se arrugó como pergamino antiguo. Ve. Entonces. Pero no vuelvas. El mar no recibe a los exiliados. Iván y yo salimos a la noche. La lluvia ahora un diluvio que lavaba las calles de la plaza de la Peregrina, convirtiendo los adoquines en ríos plateados. Corrimos sin rumbo, riendo y llorando a partes iguales, hasta refugiarnos en el puente viejo sobre la ría, donde las luces de la ciudad se reflejaban como promesas rotas y recompuestas. Allí, bajo el aguacero, nos besamos de nuevo, un beso salvaje, desesperado, que sabía a sal marina y libertad ganada a pulso. Te amo, murmuró contra mis labios, sus manos temblorosas en mi cintura. Y yo a ti. Desde el primer churro robado. Respondí. Y en ese momento, el mundo se enderezó, como un barco que encuentra su quilla después de la galerna. Pero el drama no concluye con un beso bajo la lluvia, en Pontevedra. Las sombras persisten. Al día siguiente, Raúl me encontró en la playa de Mourisca, donde las olas lamían la arena con la paciencia de las meigas. Estaba solo, fumando un cigarrillo que el viento le robaba el humo. Se lo contaste todo, ¿verdad? Dijo sin preámbulos, su voz ronca por la noche en vela. Asentí, sentándome a su lado en la duna, el frío del suelo calando mis huesos. Lo siento por ti, Raúl. Por todo. El río. Una risa amarga como el licor de hierbas en una taberna del casco viejo. No lo sientas. Me liberaste. Anoche, después de que os fuerais, le planté cara a padre. Le dije que soy gay. Que siempre lo he sido.
Y que no quiero sus barcos ni sus mentiras. Sus palabras me dejaron sin aliento. El villano cool. El que todos temían y admiraban. Confesando su verdad bajo el mismo techo que lo había asfixiado. ¿Y qué dijo? Pregunté. El corazón apretado. Nada. Se fue a su barco al amanecer. Como si el mar pudiera ahogar sus demonios. Pero yo me quedo. Para reconstruir lo que queda. Extendió la mano. Y por primera vez. La apreté sin miedo, no como enemigos. Sino como sobrevivientes de la misma marea. Cuida de él. Alejandro. Iván es el bueno de nosotros. Se levantó y se alejó por la playa. Su figura alta recortada contra el horizonte. Un torero sin arena pero con la capa al viento. La despedida de Iván fue un ritual gallego, paellas improvisadas en casa de mis padres. Abrazos que olían a pulpo, a feira y empanada. Y promesas susurradas en la estación de tren de Pontevedra. Donde el AVE a Madrid partía como un sueño diferido. Volveré en Navidad. Para la misa del gallo. ¿Juró? Su mochila cargada de libros y esperanzas. Yo. Con 17 años y un futuro incierto. Lo besé en el andén. Ignorando las miradas curiosas de los viajeros. Te esperaré. Como las hortensias esperan la primavera. El tren se alejó. Silbando como un lamento de gaita. Y me quedé allí. Con el eco del musical en la cabeza y el sabor de su adiós en los labios. Meses después. El instituto cambió. Sin Raúl para aterrorizar los pasillos. El musical se convirtió en leyenda, representaciones anuales con mi solo como himno de coraje. Yo empecé a salir del armario. Primero con amigos cercanos, la chica del coro. Que resultó ser aliada secreta. Luego en asambleas donde hablaba de amores que no caben en redes familiares. Pontevedra. Lenta como sus rías. Empezó a susurrar menos y a gritar más, banderas arcoíris en la peregrina. Charlas en el ayuntamiento sobre diversidad. Raúl se unió a un grupo de teatro en Vigo. Canalizando su rabia en personajes que gritaban verdades enterradas. Iván y yo nos escribimos cartas, sí. Cartas en papel. Como en las novelas de Pérez Galdós. Llenas de planes para Madrid, un piso compartido en Malasaña. Estudios de biología para él y periodismo para mí. Noches de flamenco y churros robados. Pero no todo fue rosa, hubo noches de celos absurdos. Cuando él veía fotos de chicos guapos en mis redes. Llamadas a las 3 de la mañana donde el peso de la distancia nos aplastaba. A veces echo de menos el mar. Pero más a ti. Confesaba. Y yo respondía, el mar nos espera. Pero nuestro río es este amor. El reencuentro fue en Navidad. Bajo las luces de la Plaza de la Leña. Donde el Belén vivo recreaba el nacimiento con pastores gallegos y ovejas de verdad. Iván bajó del tren con una bufanda roja y una sonrisa que iluminaba más que las bombillas. Nos perdimos en el casco viejo, vino caliente en tabernas escondidas. Bailes improvisados al son de pandereteiras. Y un paseo por el puente donde todo había empezado. Allí. Bajo la lluvia fina que no cesa en Galicia. Le propuse algo loco, huyamos ahora. No esperemos a la universidad. El río. Tirando de mí hacia su pecho. No huyamos. Construyamos. Juntos. Hoy. 2 años después. Vivo en Madrid con él. En un ático con vistas al retiro donde las hojas otoñales caen como confeti de sueños cumplidos. Pontevedra es un recuerdo tierno, visito a mis padres en Pascua. Saludo a Raúl en sus estrenos teatrales, ahora un director prometedor que cuenta historias de amores prohibidos. Y el musical sigue en cartel. Con nuevos protagonistas que cantan nuestras verdades.
¿El señor Alvariño? Murió en un naufragio hace un año. Reconciliado en silencio con Iván a través de cartas no enviadas. Su muerte fue un cierre humanitario, el mar. Ese juez implacable. Se llevó sus secretos pero dejó la lección, el amor no se hereda. ¿Se elige? A veces. Despierto en la noche y toco el rostro de Iván dormido. Su respiración calmada como las aguas mansas de la ría. Desperté en un musical lleno de drama. Le susurro. Y encontré mi final feliz en ti. Él sonríe en sueños. Y sé que, en esta vida de pasiones turbulentas, hemos navegado la tormenta. No hay villanos absolutos. Solo hermanos perdidos y amores que redimen. ¿En el corazón de España? Donde Galicia besa al Cantábrico. Nuestro cuento sigue escribiéndose, con tinta de lluvia. Páginas de arena. Y un epílogo de eternidad.